Hai bai rong nong nai tong kobrok kothma YouTube channel. Hadi hengke kaise belai kheno nangmani belai kheno khnatok o kothma no sung salanyai. Salcha narodji bo prithibi o gurinai thangpuru bo belai kheno wana masincha nuglangnani nangkha. Tai bo pala manja yangai omoni utor samni yago manai samnang sungna nangnai hninai o narot bo wana jaginai bo palama yanginai sorgo thanani nangkha. Ta hake thangde keno bo muitumangkha omongkha je Bishnu Bhagwan se thangai singnya nangsinai bini yago se o tormane hninai je narot thanani nangkha. Te kubinyo je Bishnu Bhagwan no malainai bo sungnani nangka je hei Bhagwan hei Prabhu nungkha bebang no sinai nugnai nona ang duita prashno khlaja mano hninai je narot Bishnu Bhagwan no sungnani nangkha. Tai aproke Bishnu Bhagwan saka nung aram kheno kalai sakno nung sungmano kuno wana nani korei nano prashno sungbi hninai je narot no sanani nangkha. Tai narot aproke no sungnani nangka je ang tabungno ang ain prithibi o gurinai nugui phemeni abo tamo bopti khemu mani kalai kha hninai narot saka ang nukha je nanya di je o hasaka o munchusaro kailayo borlayo tai dharma kormo khlailayo tamo khe je o buri rokno o bhake nugmani choritro obo tamong khangbusi maliya tarot sanani nangka je kairuo pavitro khe je bedi rogo smai tangrene kairuo tai o buri bsarok ungkha je bwsaino ro yagro mene khulumo tai bwsaino suriwo tai bwsaino maniwo tai potre porkhe jeng mani marok nugu tai arni bisingo se boro kajabai painai boni poribar cholne bagai potre pot boroni je bwskango je kebeng mung lama phainani nangu obab roknani nangu tai obab unga baino je baksa ni bwsaingengke chakri khlayo baksa ni bwsaingengke samung simung tangani bagai nijini poribar bikno yakarinai thangmani rok nugjago tai hake thangmani bisingo se yang bini hingka hangke je buibai tongnani nangu hingka hangke je bwsaino asike je puji tongmani aboni le tamle tongso burni bagai te aboni bagai bwjorti pabung je bwsai nida dusungna klai bwsai dusungni sanani thangangke tabuk je bwsaile mone yakari klang thangka je bihing je musungmuna je parimia je khlaimia aboni bagai do burui omaikeng ma klai je o burile bahake je bui onyo selabai botong yawi tongi jamano je bo musungi phaipuru je sang motokni phaipuru bo onyo selabai tong yawi tongi jamano busuk jora o bahai burui kojina la tong tai jodi sana thangke je o sala rokle bahake je bihi busana khibi puno onyo buri beke bo tongya tongni robo tongu obo tamo hninai sungnani nangkha tekaisa hangke o narot sungnan nangpiruka je buri rongni deharni mani kaisa je salok hangke sigoni tongo horok hangke toru abo kaisa tamo ang abo belai kheno saimana musungu Prabhu tai nangano obake belai kheno subai sukrobi sangke ang belai kheno ani bekha tongtongnai te ani cinta paine hninai bo Bishnu Bhagwan no sanani nangkha tai Bishnu Bhagwan saka nung abo businani hangke belai kaham kheno businai tai ngrang kothoma kaisa saikna ro nung tai o kothoma no nung kaham ke khunju ko grek khlai gianani khna hangke nung abo no srai srai ke busi thane hninai Bishnu Bhagwan sanani nangkha ya proke narot saka nung kaham kheno sadi ang kaham gian doi khunju ko grek ke khnawana Prabhu hninai je narot sanani nangkha Bishnu Bhagwan sanani nangkha je kothoma o kothoma angka khoroksa borokni bini bumungkha bir tai o bir bai bihni mung hingke darni tai borokni kajak lainai borok belai kheno kajak mani bosor kaisa khnike belai kheno suksandike tongmani nangkha tai bwsa bwtengi phaikya tai poribaro belai kheno obab nujagi phainani nangkha tai hako obab nujagi phainai buphang bo masa porinai tongo tai aboni pusogyang mani bagino o je bir botam ungkhangke bo baira thanani nangkha baira thangai jate bini bihingno bo jate kuno bialingya tei tai bini je buphang tongmani abo bo pora paimana tei hninai bo baira thanani nangkha tai hake baira thamani pore hangkeno je bihi bai bwsaile malaya onek dырg thanani nangkha tamokhe o bihigle je musungjagi family je sangmotok tongna musungmani je sasmai tongna musungmani abonole sabo mthagi manai tai aba hake tongte kheno o je bo je musungi family baike bo saksano pointo kuno bo sabi malia lasine kirna saimalia bo aba hai sasmai tongnani logi selana mangse bo rutugi tongnani nangkha tai khoroksa bongni parani selabanyo je sam hungjanai abo baike bo cholugui tongani nangkha tai cholugui tongte hangkano a jora hangkano je o burini buprang bo saimanani nangkha saimaka hangkano aprokano bini basinyo bo sanai nangka basing nung haitang di hengkang darano sanai haing na hininai bini basinyo mana khanyani nangkha te haproke bini basi wan sonani nangka je osrai markhano ani bakai kebeng mungi tongkha
tai amungsai mungsa lama khai nangnai hinai bo wansoknani nangkha tai ke wansoka hangkano bo tamo wansoka hangke asraino mai khuri ruinai bo mayo bithi ruinai charinai asraino bothrai rinani nangkha tai aprung kano o birbini buphaing thikani khnawnai bo nogo dati dati ke phanin nangka tai kebo phun palamalia o srai tam ka thikya tai aboni pore ke haina hai koi bosor tongnai bo hain hai ব্যবসা খাইনা baginai baira thanani nangkiruka tai ka baira thamani pore hangkano apruke tamong khangke bo tebo je bina lawar aparani lawar baike bo onyusala baike bo tongnani sujug manjakha tai hake tongde ke bini bokra juburchu saimanani nangka tai bini bokra jug bono mana khakya tai bini bokra jugno bahinyo biti charinai bothrai rinani nangukha apruke hainyo hai je obir buma theinai bo nogo phirogi phainani nangukha tai apruke bo druk ke busi manani nangkha tai bihingni talba longno bo saimanani nangkha tai apruke sungte ke no aburui ulokhe joli jaginai gosini urka o parani sambaike ang jolilai tongo nangkhangke nono phunse bothari rinai nangkha nono phunse goi mane to phuno ango samno tai bogoi male hanai o sambai hingke asake bokha borok thangsangai handolai tongnai mani nangkha tai apruke no o bir joli jaginai je darni bini bihingno bo sanani nangka je nang tabok somoi tongseni no nang nini hamjama selaso tongo hangke nang nangka bobai thanaka thangpai di tai ora no taita bel taita khadi hinai jo bir darni bini bihingno bo sanani nangka nang bai kun walanya nangya nang anang pheno bothanang lakamo anamano bothanang lakamo nangno sakangbare no mohika sangke nini hamjama selabai nona angno theberi kamo hinai jo obir darni bihingno sanani nangka apurkeno oba hake boro salaya hangkano tamong hangke jo birni bihi darni bo sosinyo sambai khari thangpainani nangkha he khari thangpaimani pore hangkano aro bahanyo bial tongnai tamni bagi himale jotoni nogono mungsa rangpuisaro kanungchumuro mungsa biale tongono hangjago tai sam hangke tamo khlaingke bosuru punmorgnai tai punmorte hangkano samungka bo khoroksa boribe tongnai borogya aboni baginyo jo dadarni broi bobanyo bosol lemani nangu tai sudu o darni o beri besimi apropono bo osam tongani nangya kobama beri benyo bo tongnani nangu tamni bangke osam belekno borok sidra tai ligi sigini borokni bagai tai aproke o je samni puno murgna hengke jo darni beri pun murgai tongani nangkha tai pun murg tutinyo bo truk ka boyes bothana nangka tai truk ke agi je bini bosai bir nobo mutumanani nangkha tamni bagai himale agi je bini bosai bir bai tongphru hangkale boseka aram boseka tongthok boseka rani hake tong tai abono wansugoi bo tabukle punmurgse ma tongsiru tai bono sam ase khel khaite ekabo tonani nangkha tai truk burse khate hingke bo sabai tongi thinai aba herno cinta khlainai bo belai khena agini je bir bai tongmane abrongno mutu khlainai bo belai khe dukhu nangjagai cinta kariboi tongnani nangkha tai haite keno somai thangrka yang bini bosai bir hingkangke onyo buri nawinai kaham ke songsar keseng naithok tongthok tai rang puisa ganang bo khanani nangkha tai abono nuguino je odarni buri belai kheno bokha dukhu nangjana nangka belai kheno thokok jaka belai kheno obahai jingjaleng mano bo belai kheno saksa wansogni chajaga angnani nangkha tai aporkeno Vishnu Bhagwan sanan nangka hei narod buri rong nongkha kebo phuno busi maya tai motairo phuno buri rongni tongno romui me hanai narno sanan nangka tabok sakjora buri rongno kebo phuno mohai hanai je sabui romui maya hanai narno sanani nangkha tamni bagi hingke buri rongkha je somoi je binni musumani tomongbanyo bufrojani bodologi thang bufrojan tamongi thang abo buri rongno kebo bisas chajangnaya tai borongno bisas khaijangnaya abono buri rongni choritra ongkha haingke ba hai ningbono kusuli tongkhabo nono kasirnai hima hai otre porkhe bonono maya jalo phanangai toni mano tai abono je buri sitra rongni maya jalo dalai hui tongma khangke belanyo kaham tai buri rok maya jalongkha belanyo belanyo danger belanyo kirma sinja hanai je narno sanani nangkha tai aproke o narot muni saka ang kaisa porosno to utor mangkha probu tamokhe te kaisa porosnoni utor hingke ang maya ko hnai bo Vishnu Bhagwan snani nangkha te kaisa porosno hangke tamo hangke buri rongni je sakni mani kaisa je salongke chiguni tongo horok hangka toru abo hangka tamo hnai je Vishnu Bhagwan snani nangkha tai aproke Vishnu Bhagwan sanani nangkha buri rongni je
kaisa mani hingke salo sikono horo torom mani abo hingke je mokolni bipiring hingnyai sajago je mokolni bipiring kha bori rongni salo hingke philik jagoi tongmani bai phiok jagoi tongmani bai borongni je mokol bipiring sikon nungoi tongnani nango tai horo hingke borong mukumui thumani bai tai mokol phiok jagya bai aboni bagui no borong mokol bipiring horo hingke kotor ngai tori phaioni nyai sanani nangkha apro keno onarat muni keni ni je personal gutor mani no bo belek tong thjanani nangkha tai donno ho porbo donno ho hni bo Bishnu Bhagwan khulmunai bo aroni kuturoi thangnani nangkha pharing ke tahote buksong ngoro kotha mano khanaoi belek khana toja nangkha khayo jodi ano video no naitujak hangke ngoro comment khlai di Joy Shri Bishnu Bhagwan hni nyai pharing ke tini bagasung sting no kam toni jodon hambai tai khulumbai kya